Kema, hanpak ta achua bazai le, moto tol la pawai. He thoma huang sakai kema ta tol la pawang ba, moto kuai le e la phobang. Cultural program ni 6 April 2022. Hanpak 12:30 noon. Aso nui zongjok sha. Hukhung zuipa, Pa Taipange, TAGS. Jakjangpa Tainao Napan, Cultural Secretary. Tasama Moto Wangang Yopai, Deacon Board, YBC. Wanpon Chai Lokai, Pa Chai Manran. Azamma Wanpon Kazai, Chainao Manbo, President, Yanu Students Union. Alima Mongmai Kazai, Pa Tai Aron, President, Citizen. Agama Shoda Pai, Pa Tai Awang Chongwang. Haya phaima, Yanu Hamdan Cham, Zang Ahoi. Haya phaima, Chai Lok ka wan nang bai la tai le, Huwang Lakang Ham Buai, bracket A, Habum Zong, Wanyak Chai. B ma Ohuak Zong, Chai C. C ma Solam Zong, Wan Pau Chai. D ma Ting Atam la Shonai. Azok ma Panjan Wangsa Yai, Pa Tai Zanai Wangsa. Haya phaima Shikom, Wan Chai Buai, Huwang a Habum Zong, haya phaima Ohuak Zong, haya phaima Solam Zong. Moto Kamang Yopai, Thotha Nuam, YLBF la, EBB taile. Katu tevan palacha. Oso atam biaka nang nu sakeme. Tingba manpa taichong, ngao mai nu baza. Mono nai le shona, ozia nu man ma pata. Ozang pa ma chi pa la le shona o. Zonu na pai ma onu zia le ta. Azi zi sa zi ai. Azang ku azang ai. Kemban kama bangpu, yatu tevan palacha. Aso atam biaka nang nu sakeme. Ai kama, sando e sepia kama, apa chanu awang. Nole kama, kempai, apu wangsapa. Okhima khola sopia, kama, yandu, apa tayam, pastor niya, pastor, azuila sopia, church leaders, deacon, anao le pang ma, pang president, anao le, ikama, ti namsang ke, ka, ma jaga ka ngunu ke pong le, haile taila poi, wangang, ani ikama, 48, taibia, Pongvan, Yanu Ozia, Festival, Mongmai Puang, anao le, election Puang, Mongmai kan ma le, hanpa khumai, anao le, khazan mai tak pa wang ha dang bachong pha, hai bom hai thoma, kom, tinge, kem, kada zuab lai le program, ai le tam tai hu bia, ani cultural program le, hela lai le kom, tala le kama, ngon nui ma chang ko, atam chang ko ma, samai ngo le mok sa ngo tung hu biang ko chu, ya, zang ve zang hat ke ma, ile mo le, sa chi mai zuak, ngon nui kan tong chu, pang vai chu, mi van pa, ta pa, hai pa, home to chu, vangang, haya ching tambu, ma mai le kem understanding ma, adjust le, mo program ma, mui man ve tang chang he ho le, haya atan tambu. Haya bo ma. Upong le, pang pang ke, ata zero blai le, pong le kama, ya 48, thai biba, Pongvan Yanu Ozia, ma pong le participants, anao le pong le public, pong le nuna, pong te la poi, pang ve do, welcome ang chang tambu, anao le pang vai do, anam to apon chap le, hela bia, YSU chi kaung kha ku ya, he jo sing tambu. Ma, kama ni bia, program ma tai bia, kempai, president, citizen, kama kempai pa te, aron chi tam yong ko mai. Keme program han bai le, tala tala mai le, ani, van pon chai, tala tala mai le lok la phua bia, phainao, achanga jang hap jang chu, hebe samai samai le, anao le ching ba example, la le, ana mok kon khama kempai, one and only, pa te manran, chi, dam yong ko mai. Ese te bia, kantong kapa. Bab yan de bang amba abang, bang sapa. Nanu, panawang te chong nau mai. Function chairman, kumanok pastor, anao le tijin namsang ka hai bia, yannu, town city ko pong le hai, anao chu, tingnu nok sang the, chong ning te nau ko pong le hai le tai, mai ma mong mai la pu, ani, kim o ya pang po ma, atat ya to. Wa mong mai ka, mai ma la ze pa man man, aku tho tho ma ze. Wa mai ma la mama. Announcement wa lai ba ching tam ba zong pong mama lai lai le. Hai ze la hua sa san ko la ze ba khanak mong mai ka mi ani te jai ba chi man ba khanak. Hai ang chong ko la kua. Pang wei pang wei awut la nam to tho mai la ze. Ani. Yan nu pong wan ting. Tu so program ma. Kuang yan nu citizen man ma. President man ma na ma. Mong bai ka zing pha le tele tele mong mai la pu program zing biam to. Ana vice president, alwin to la vice executive, ana pang le man chong pha pu mong mai la pu. Ani ya hubang chang teng pu nganin sa chong sa chong sa ai la mong ong pu. Ai ma kua, ani ke ma ze se te bia. Kem tua wan. Ani ya kem tua wan ti phang bat situation tua wan ma tai. Hai ma kem khanang ling ba han bak ti ma mong mai kang hai ze ma hai ze se te le. Hai ze le. Atha kem phai. Te na man ran chi khung ai. Lok pe sai kem ma ta dua. Azi sa zi azang lang sa azang ba ozia. Ai azang so nu tang lang nap pe ma zia ba ozia. Hai ma kem nok nu sa bai. Town city de ngo bia, mana mu yu to pam, pang wei khan ali le kem. Ting khua kham ngo bia, kem pang wei kang nu rak nu, cheta yang pen pak ma. Tua ban han pang ma, ka ma chi nai. Mo thom chu chi nai. Ma, te chong ma ngam pang te la boi, ho ma ka angau pa ka ma. Atat le ha ma yang ma la mok pang pan pak ting ma. Kem nong nu sa wei khan ali bia mo hau. Le anam to. Ho tho tho ma wei jei. Vice President, la office bearers, tale man chong babu, homa organize lai namok sa beto. Ando la ani upong la shon phat te, ma khan ki yang la, samdan nang pan nang ha, la, kem apu pa mok pia, custom, culture, afuang, kem hala changbu hala la, ma mai la, shon phat te, samdan nang pan nang ha. Ku ai shora ping. Upati nu su, longpo sang nu sa, yanu mau yang wabu. Ani ka yanu ting koma, singpa mat palai pa, suakpa sang palai pa, tute mat palai palai pa. Ani 2022, ozia, hadang man ma, e dap tang bai. Kama, se le te bia. Ani bia Yannu Ozia Cultural Program Chairperson, anang le, abang chongwang azin dole. Kama, hai bia, Yannu pan pan chongwang o bia, bang su bang sa, anang le, Village Council Chairman azin dole, opong le, Council Member tai, anang le, Vice President azin dole, Executive pong le, tai. Anang le, Yannu tu thoma, tingpa man pam, anang le, ani chong ma pong tai. Ani pa zin dole, thoma nu pam, kama, 2022, Zanglau, Ozia ma, Yannu Hamdan Cham, ahoi, le program na le tai le, hom sang ahoi, le tai le ko ju, kieme, ami apu pa ma, la la bang bang, hom tu la bang bang, iponga, o ma chuman tai ha ko ju, ani kieme, tim tuan bo, tim mak bo haya, Hamdan Cham, hom iponga, hala hong ma lai le, he dai le khama, ka ko ta phem ta le, nya kai he ma hom ma, khama line le hai he dai le khama, hua ya, ka ko man nya kai, nau cham man dai le khama, hua ila nya kheng. Bai wang tui nyu tang ma nyai ku, ko nyam chan nyu chai cha nau cha. Au leng mo nyu ma sep chim ha, cha te di phai nau lam cha me kem ha. Lemcheng Aoleng home om ya. Chainyeng Naolam Aoleng mo nyu. Lemcheng tui cha wan phao yoi ma. Uba chen ma Aoleng mo nyu. Chu et wan siam pu ye ok ba. O pai nyai ku Konyak cha nyu. Mulang nyam nyu weng ma hai she. Chu et wan siam nyi cha Aoleng. Cha tai li Aoleng mo nyu wa li ha. Chimba weng kai li bu la no. Lemcheng Aoleng home om ya. Chainyeng Naolam Aoleng mo nyu. Lemcheng tui cha wan phao yoi ma. Chainyeng Naolam Aoleng mo nyu. Lemcheng tui cha wan phao yoi ma. Lemchong wan yoi pa cha wan phao. Pai wang nyam nyu mulang tui nyu. Pai wang tui nyu tang ma nyai ku. Konyak cha nyu chai cha nao cha. Aoleng mo nyu ma sep chem ha. Cha tai li phai Naolam cha me kem ha. Chimba weng kai li bu la no. Lemcheng Aoleng home om ya. Chainyeng Naolam Aoleng mo nyu. Lemcheng tui cha wan phao yoi ma. Uba chen ma Aoleng mo nyu. Chu et wan siam pu ye ok ba. O pai nyai ku Konyak cha nyu. Mulang nyam nyu weng ma hai she. Chu et wan siam nyi cha Aoleng. Cha tai li Aoleng mo nyu wa li ha. Chimba weng kai li bu la no. Lemcheng Aoleng home om ya. Chainyeng Naolam Aoleng mo nyu. Group dance ahibo. Tai khan poila laga forefather time te tai khan kinaka enemies ke attack kurise, etu laga act kuribo, etu ke ama khan sob sabo aro eke logote enjoy kuribo koina etu janai di ase. Okay, come on. Let's enjoy together. Apu tu menai. Apam tu menai. Ilawang yau. Yan nu mau e hodai kaka mentai. Helai la. Yan nu mau yang hua. Utu menai puo. Utu mentha puo. Yang au ning la. Yan nu mau yang hua. Lako. Theiba lako. Ang dei bu. Teko. Theiba teko ang dei bu. Hapko. Theiba hapko ang dei bu. Theiba ma. Ami ya pu pa. Hala tai bu. Hala nang bu la. Situ dai. Yan nu mau yang hua. Tau tau. Tai koise, yan nu mau yang hua dei. Thaka manu khan tu, manu ke kite bi jhagara kuribole start kura nai. Yan nu basti khan tu, mau yang hua tu, kite bi norom nohobo, kite bi nacharibo koina ekta tai hala kura ase. Aro bosti khan ke organize kura ase tai. Etu ase bosti khan sob round kurise, enemies ke attack kurise dia. Enemies ke attack kurise. Be careful. Enemies ke mara ase etu. Zahul haphei, Zahul haphei. Chakang, chakang. Etu ase Yannu old age, tai head gaonbura ase. Aru etu bi gaonbura ekta ase. Tai la naam tu Panbong ase. Aru etu head gaonbura ase. Tai tu Wangtang ase. Let's go, let's go. Etu ase, etia group dance ase etu. Habu Morung Colony, aru Uhak Morung Colony, aru ekta Solam Colony Morung. Tinjun milai kena etia dance kura khan ase. Ha man ta sa awang nau tong phai ma le. Yan wang ngam suak chong ma sham. Yan wang pan sa o wang nau. Nok nu kan li mong ya hai. Kan li mong ya hai. Etu ase head gaonbura Yannu laga, tai contest ase. Mangta ase. Shualang Yannu e. Wow, yang song to yang song tuam lu lok mo lu sa ba lu wan. Kai kai li som ham bua. Yannu ya ya yong me. Ya ya yong me. Lua kho nok sa pa ham chu. Wa lua kho hua to Yannu ha ma kua ma pa. Wa u yang sok to ting ti ya sa pam jam tua sun fai kho. Wa sa lap pai lu wa la le. Mao yang wa to pan hi wang. Ko nang anong ni ngo pu. Anong ni ngo pu. Lua kho hua to. Wa khu su tau tei ma wang lua lu la pa. Lua kho hua to Yannu ha mik lua ma pa. Wa nok ko lu sa pam chang tua sun phai tho. Cha lap pai lu ngal la le. Yan wang pan lu o wang nau. Kun nang anong ni ngo pu. Anong ni ngo pu. Yannu e, shualang Yannu e. Hua to. Wa ku su ta tai to khau lua lu ra pa chu. Tham lu lim to Yannu ha mik lua ma pa. Wa ting ti ya sa pa ham chang tua sun phai tho. Cha lap pai lu la le. Yan wang pan lu o wang nau. Kun nang anong ni ngo pu. Anong ni ngo pu. Sama, kempang ya tang la. Program ma tang sa ta, he zai le. Sama shur le men ju yan ku sa ki hai. Yan ku sa ki hai. Program number 6 ma tai ma la lai le. Pan lam long sa ye. Ba tai van ne wang sa la tai bu, he zai le. He sa chong ba lai le. Ya miu yan ku sa ki hai le. Ana pa wai da da ta mo ka pa tai le. Han pa pa dam dia. Wa lua kho sa pa mi ku. Han chang e le chang. Wa ri ma khan thak lua van lang. Lua van lang e ra ting la. Lang e ra van lang. Hong King hai. Yannu e, shualang Yannu e. Ika ma ni. Program ma bai bala lai le, ami kempu kempa mok kasam be sa ya ka. Ka le lang wan me sam ma sa. Kue, aso so be Yannu. Siko la kang kam be to. Ka ta ta zeng le, program ma tai bala lai le, yong la tai le. Hana ma mamai la dang ya le, apang le songoi. Yannu. Yannu. Ibi bi nu kema. Anyi. Ibi bi kema pong wan ting la anyi kema nyak pa manchang. Lopo sang nu wa ka, puja nu hang long pa. Yannu shua lang hoa ma ting nu nok shon da la. Pang pu wan cha. Hara biang nu apa nang ka. Hala pu sa la ting ha ba ting ha. Haya za tali, haya ngun ni kantong, haya ha mik long ko. Anyi kema. Onu dia bola. Kema ma mai le ma muk ma sa ko lu chua, ya ba zang lau ma. 2022 zang lau ma. O dia pang po bo le mok se, mok la no ha. Zing se zing la no ha le student na ma. Tem program ma tai la bo he la lai le. Asa ku anam to. Yannu pansai wang, pansai, panne wang se bia. Yannu to, zana sai ba ka. Pat pha ba phai tam tam le ya kang tam bo. Ko wang ang. Yannu. Anyi kema ngan nang program ma hamdan cham ngan le. Hamdan cham ma. Anyi kema upong langan bo. Haya hamdan cham ma. Nga dang hadang. Ta bai ma ta le. Yannu wang huang ka. Te bang ba tai ka pha la tai ye. Haya ka ma la be. Haya tai ma la be khanak ti. Yannu wang hua. Kai la hamdan cha. Hamdan cha ma. Zan hua to kai ko le ti. Nanga hu ting pa nga chang ai. He lai le, he chu hu wang ang ata tambo. Ani de be ma. Ata kema iya, tonu sang lang ka ta na pai ma e. Kema, u dia be ami tai ma bo ata to la lai le. Azang lang sa azang, azi sa zi. Haya an prakang kema ani kan mai mong ma be ma o dia pu. Iya tonu sang lang ka ma na pai ma. Kiam phai. Zang choi zang la chu zan. Phau chu zan. Zan nok zan tak chu zan. Pong lai. Ye tonu zang na kha ma. Zan ho wa pong ai. Yannu public nu sa. Yannu siko la tang. Chikan chili hau. Chikan chili en do la tham zan mak sa tang hau. He bai ma. Kempu kempa de bela lai le. Ye tonu tang kha ma ti ka sua ta. Ta dong ta thang ta ha man to la. Ka ka la ka pa yang hau. Ka mang lak tang a pa yang hau. Hu tai hu ka a pa yang hau. Anau le chua. Mi chong ning chai nau phai. Mi ting nu nok sa phai. Nang huak huak ka tai ti ka ti a lain do la yannu wang huak dan li tang pa yang hau. Khane yo. Li he yo. Anau le chu, mai kam nya lang ni, ta dong ta thang ta ham ni, nang ta sa ham po la yannu wang hua to hali a paing hau. Khan la ham lao, li la ham he yo, khan he yo, li he yo, i tonu sang lang kha ta na pai mai le, yannu chi khan chi li le taing hau. Tham nan mak sa tak le, sai mang ka tang a tak le, hu hiat hu si a tak le, hu hu lap a tak le. Khua lap lang lei be sai ka tan le. Hala, hala be sai ka. I yannu ting khua ta la la pai nga. Nang a nang lo la to nang ngai la sai tan ma. Ting khua kha ma ta sa mang hau. Nang lo la to ku bo mo u tai pu la ngo tan ma. Hala mo ka sa tan ma. Hala ham tan ma. I yannu ting khua ha kha to. Sai mang ka mang a pai hau. Sai chak ka la ba pai hau. Kang nu lak lu ha yang hau. Mi chong ning de nau phai be het ti a heng hau. Pan ka ma la lau. Wang ka ma la lau. Ani tonu sang lang kha ta nap pe ma. Yannu pan pan chung wang ba ka am sai ma chi la to la. Ma khusi khusi ta ha man to la. Kang nu lak pa pai se ni nang ding ma la te yo. Ana la sai nang ka tang hu lap yang pai se ni nang ding ma la te yo. He zai la khan hai li hai. He zai la ha mai zang ma la ngo tong hai. Sai ta ma la, ka ta ma la, mot ta ma mok kan do la tam la mok ka sa yo. Chong ying pong ma yu ni chu. Tai na dia ma yu ni chu. Ting khua ha kha. A yau a da thei ning e, a di a da thei ning e, chi tam chak lam sai le, tam le mok hau, tam le sa hau, chi tun tam hau, no tam hau, chak hai yo, zong hai yo, ye tonu tang lang kha ma, kang ma lak ta da pai, hu hu lap ta pai, hu ye tu ti ta pai, khua lap lang a lai ko ma, ting mai lang ma le pong wan ting nu ma, Kanai mo ma le chonu changlang hala le tang ban pak ting ma. Aso sai be yannu khanang nu sa chi ko la kang kam be to. Ani panjan lai sai la. Yannu wang hua man mai bi bi la ta tang tam bo. Aso sai be kem kam be to. Ha tang a moi man pha. Nulan tumante, sipsi me atem yenang bakan buba, chao yan ang buba. Hibak temai, aye temai, nokpu ba nang amu himan tem bu ching nao ba nang temi yau ba nang. Ya san tui ding bu bang tang kai bang. Mewang bu bang piak ba hatau ke bu hibak abai, taning hatau ba 2022 bang piak ba. Nang amu himan bu bang piak ba bu yau bang ching na kemana yau ba tang yang ki. Yin Kahwang nang amu himan bu kaya, nang asipsi bu kaya, nang akan bu kaya, hacha jina bu bang yang hatau ba. Koma okpu ching na. Yin Kahwang ta, minyong pha, muhiman yua, Jisu yak ta phan pha yop nang taulan eseo ba nang mongai yo. Okay, entertainment part ase etia. Hi, etu ase Yannu Chepan Basti. Etu laga Aoleng te attend kura khan etia sob uthai kena ase. So, etu la channel ke kiman jun para ahi kena ase, aro etu la channel ke kiman para saise, sob ke thanks di ase, aro apni khan ke bishi khushi pa etu janai di ase. Sa ekla nohoi, bell button dabai dibi, aro sathi khan ke share kuribi, aro like kuribi, aro comment dibi koina etu bi janai di ase. So, thank you so much for everything. God bless you. Tai khan ase, Suin Yonen, tai khan host kura laga ase. Okay, tai khan term tu aji first ase. So, tai khan laga term te Aoleng festival tu first time ase. Bishi khushi pai kena tai khan para host kurise, tai khan ke khushi pa thanks janai di ase. God bless you, YSU, Yannu Student Union.